Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 15. Awˬ veˆ veˆ chehˇ ve a pehˉ meuˇ te htaꞈ heh hpuiˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a te luˬ sheˍ g'uˇ suhˍ, yawˇ hui htaꞈ haˆ haˆ hpeh yuˬ-oꞈ. Awˬ veˆ veˆ chehˇ ve a pehˉ meuˇ te htaꞈ heh hpuiˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a te luˬ sheˍ g'uˇ suhˍ, yawˇ hui htaꞈ haˆ haˆ hpeh yuˬ-oꞈ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma chi awˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ, yehˬ k'a htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve heh hpuiˇ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve heh hpuiˇ teˇ hpaˍ, heh hpuiˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ chi ve awˬ lawn htaꞈ leuˆ taˍ le k'o, Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ veˆ veˆ chehˇ ve a pehˉ meuˇ te htaꞈ heh hpuiˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a te luˬ sheˍ g'uˇ suhˍ, yawˇ hui htaꞈ haˆ haˆ hpeh yuˬ-oꞈ. Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ k'a hk'awꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ ma chi aˬ htoꞈ ma g'a te le, a pehˉ meuˇ hko awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ hkawˇ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ awˬ shaˍ naˆ ve pa taw ngaˬ htaꞈ taˇ nyi bawˬ laˇ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ nyi ngaˬ htaꞈ awˬ shaˍ naˆ tuˬ te laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ nyi ma zuhˆ leh ngaˬ htaꞈ a pehˉ meuˇ hko hk'aw lo kanˉ te tcuh laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ ve awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Cawˬ yaˇ miˇ haˉ lehˬ, yaˇ miˇ ma k'a ve k'a muiˬ hkawˇ naˉ, lehˬ kanˉ g'a te ve, a pehˉ meuˇ hko kanˉ g'a te ve, yehˬ k'a g'a taˍ ve, g'a hkeuꞈ ve, awˬ liꞈ awˬ hkiˇ shawˍ maˇ taˇ ve, chi pa taw choˬ kaˬ lo a pehˉ meuˇ te hk'aw lo kanˉ te pa taw, a pehˉ meuˇ veˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, heh hpuiˇ teˇ hpaˍ te luˬ ve k'oˆ ve chi, teˇ naꞈ htaˇ na maˇ g'a. Chi pa taw, chi Liꞈ hpu ve Bible dictionary teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aw g'aꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo a pehˉ meuˇ cehˬ ti, a pehˉ meuˇ te ti ti leh awˬ veˆ veˆ leh awˬ shiˍ nawꞈ-a te htaˇ, heh hpuiˇ teˇ ceuˬ chi oˇ ve a ceuˬ jaˇ ceˇ. Yaꞈ taw awˬ veˆ veˆ la leh awˬ shiˍ nawꞈ-a te ve teˇ yanˇ htaˇ, a pehˉ meuˇ te awˬ k'aˉ htaꞈ heh hpuiˇ chi awˬ geuꞈ hteh leh geuꞈ yuˬ sheˍ leh, oˇ yawˇ ve awˬ k'oˍ hk'aw lo keu-a leh caˇ ve yoˬ tehꞈ, lehˬ yawˇ hui ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ paˍ bvuhꞈ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw, a pehˉ meuˇ veˆ veˆ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heh hpuiˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a te luˬ tuˬ, g'a shaw ve, g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Shaw leh haꞈ shaˉ g'a k'o, a pehˉ meuˇ shiˍ hk'a leh g'a shaˉ leh awˬ bon g'a ve. Maˇ shaw leh maˇ haꞈ shaˉ g'a k'o, a pehˉ meuˇ te chi teˇ hpaˍ htaꞈ heh hpuiˇ teˇ hpaˍ te luˬ-a laˇ k'o, luˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. Chi ve awˬ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ haꞈ daꞈ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ ve awˬ kaˍ lo te luˬ la puiˉ ve heh hpuiˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ loꞈ la puiˉ pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a loꞈ la tuˬ awˬ pon, maˇ g'a loꞈ la sheˍ htaˇ, haˆ hpeh yuˬ tuˬ, haˆ te luˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Heh hpuiˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw te luˬ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ, Saˍsonˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve, Hpiˇliˇtiˆ chaw leh yawˇ kuˇ daꞈ leh yawˇ shonˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma te le. Heh hpuiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh mehˍ tu hpeh tsuhꞈ taˍ leh awˬ kaˍ lehˉ lo aˬ miˍ tuˉ keu piˇ-a leh, oˇ yawˇ ve ti mi awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai tcuh leh, ti mi te taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ tcuh ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve heh hpuiˇ k'oˆ ve chi te luˬ te sheˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, a pehˉ meuˇ te, a pehˉ meuˇ veˆ veˆ la ve hk'e le, daꞈ nyi yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heh hpuiˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ loꞈ la laˇ k'o, chi teˇ hpaˍ luˬ k'ai puiˉ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ puiˉ ve heh hpuiˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ la tuˬ shaꞈ teꞈ te tuˬ ve htaꞈ yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, 2014 hk'awꞈ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ve chaw sheˍ caˇ laˇ le, သန်းခေါင်စာရင်း shehˍ k'aw hkui ve caˇ laˇ k'oˆ lo naˉ, shehˍ k'aw hkui htaˇ g'awˇ-a ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ hkawˇ k'o hteˇ shehˍ k'aw hkui g'awˇ-a ve caˇ laˇ k'oˆ lo, oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi htaˇ yehˬ k'a ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lo 21 laˬ leh 30,000 hpaˆ cawˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lo yehˬ k'a le, chaw tiˉ k'o 51 laˬ hpaˆ cawˬ naˉ oˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo yawˇ yehˬ k'a 21 laˬ leh 30,000 hpaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo baˬ daꞈ ve yehˬ k'a hk'aˬ nyiˇ maˬ cawˬ le k'o, 610,000 hpaˆ yehˬ k'a baˬ daꞈ ve cawˬ ve ceˇ. Chi pa taw, le เปอร์เซ็นต์ ရာခိုင်နှုန်း a ca k'oˆ k'o, 3 ရာခိုင်နှုန်း cawˬ ve, 3 เปอร์เซ็นต์ cawˬ ve, 100 ca k'o, le 3 ca chi awˬ baˬ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'o chi hk'e te baˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve chaw, le 380,000 hpaˆ hpehꞈ ve ceˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ k'o 230,000 hpaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve a, miˬguiˬ hk'oˆ yehˬ k'a laiˉ maˬ laiˉ maˬ chi luˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. baˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ geh maˇ g'a chehˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, haꞈ leh heuˆ a ve, haꞈ leh teˇ geh chehˇ a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw g'a baˬ daꞈ ve le. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo heh hpuiˇ ehˉ teˇ hpaˍ loꞈ la ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo heh hpuiˇ ehˉ hk'e le ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ jaw hpaweh g'a tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Heh hpuiˇ ehˉ hk'e le loꞈ la leh te yehˬ k'a htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ, awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ tuˬ ve a hkaw aˬ maˇ g'a ve le. Liꞈ maˇ hkawˇ k'o, လိင်ဆက်ဆံမှု ရှောင်ရှားခြင်း, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ leh teˇ geh zuhꞈ daꞈ leh awˬ hpawˇ miˇ ma kanˉ te tuˬ awˬ pon a hkaw aˬ maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ k'a chi luˬ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chaw aˉ nyi haˉ k'oˆ ve hk'e yoˬ law. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh chehˇ tuˬ awˬ pon yoˬ law. Teˇ geh zuhꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, teˇ geh kanˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve law. Le, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ awˬ pon nyi hk'aˇ suh kuiˬ chi awˬ miˇ ma geh maˇ leh k'o, shu geh ca leh laˇ k'o, shu geh nyi hk'aˇ ca suh laˇ k'o, yehˬ k'a luˬ k'ai la tehꞈ aˉ nyi haˉ kaꞈ k'oˆ a ve. Awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh k'o, awˬ hk'aˇ paˍ lehˉ g'aˇ htaꞈ yawˇ ca k'awꞈ heuˆ gaˇ puiˉ ve chi pa taw, awˬ miˇ ma awˬ pon nyi hk'aˇ suh awˬ hpawˇ htaꞈ nyi hk'aˇ hk'a suh g'a suh tuˬ ve hk'e, awˬ miˇ ma awˬ pon, awˬ hpawˇ awˬ pon kaꞈ awˬ miˇ ma chaw nyi hk'aˇ hk'a suh g'a hpehꞈ piˇ tuˬ ve, chi ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ caˉ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ jaw hpaw laˇ ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh chehˇ maˇ g'a k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ ve naˉ, yawˇ heˍ hkawˇ naˍ teˇ oˇ maˇ shiˍ naˉ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, ngaˬ yaˇ miˇ ma le, yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve, awˬ g'uiˬ hpu yaꞈ la ve, awˬ hpawˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ maˇ chehˇ piˇ k'o, yawˇ g'aˇ hteꞈ beuꞈ ve hk'e k'oˆ te ve naˉ. Heˍ ve naˍ, heˆ maˇ heˆ naˍ tiˉ maˇ shiˍ. Naˆ tsuhˇ haˆ gu leh teˇ geh chehˇ ve mehˆ pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ leh yehˬ k'a hpaˆ k'ai ve yoˬ. Yehˬ k'a oˇ ve chi pa taw awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh chehˇ tuˬ ve htaꞈ a hkaw aˬ maˇ piˇ leh jaw hpaw e ve teˇ ceuˬ lehˬ, heh hpuiˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maw a laˇ k'o lehˬ, yehˬ k'a chi ve luˬ k'ai la ve pa taw, awˬ hpawˇ miˇ ma hk'a leh jehˬ daꞈ leh nyi ma sha hpawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ ceuˬ chi hpaw e kaꞈ maˇ g'a, jaw e kaꞈ maˇ g'a, leh awˬ pon awˬ leuˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Awˬ hpawˇ lehˬ awˬ miˇ ma geh maˇ chehˇ a laˇ k'o lehˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ yaˇ fiˍ dawˬ jaˇ ve, yaˇ maˇ dawˬ jaˇ ve pa taw, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ e ve, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma loˍ la le. Ngaˬ kaꞈ maˇ mawˇ sheˍ, ngaˬ kaꞈ 30 hk'awꞈ hpaˆ, 40 hk'awꞈ hpaˆ teˇ sheˍ k'oˆ ma, chi hk'e 1 ha pa maˇ heˆ, 2 ha pa maˇ heˆ, 3 ha pa kaꞈ maˇ heˆ. Hk'e teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ kaꞈ ngaˬ geh maˇ chehˇ laˇ ve, ngaˬ hk'aˬ hk'e te hkanˍ g'aˇ-oˬ, ngaˬ kaꞈ heuˆ gaˇ ve tiˉ yoˬ k'oˆ leh lawˬ chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve hk'e le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ ve pa taw, chi ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma lehˬ, chi ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ yanˇ maw chaweh maˇ yehˇ leh maˇ te a laˇ k'o lehˬ, teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ yehˬ k'a htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh hpaˆ daꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve chi ve lehˬ heh hpuiˇ ehˉ hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ ve chi ve aˬ seˍ maˇ piˍ laˇ k'o, yehˬ k'a luˬ k'ai la ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, tawˇ yaw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ ve pa taw, hk'aˬ nyiˇ pawˆ yaw a k'o chi nyiˇ pawˆ tawˇ g'a g'awˬ daꞈ ve, g'a deˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a chi hpaˆ daꞈ e puiˉ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ yawˇ dawˇ a ve teˇ ceuˬ, yawˇ yaw ve teˇ ceuˬ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpaˍ yawˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ, yawˇ yaw ve teˇ ceuˬ, awˬ pa teˇ ceuˬ yaw, awˬ e teˇ ceuˬ yaw k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o awˬ pa cawˇ paˍ k'o awˬ pa hpawˇ chehˇ, awˬ e cawˇ paˍ k'o awˬ e hpawˇ chehˇ leh, teˇ geh mui leh yaw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o tawˇ tcuhˇ tawˇ shaˆ yaw daꞈ leh g'a deˇ daꞈ ve hk'e hpehꞈ la ve yehˬ k'a laiˉ maˬ cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ pa taw le, awˬ hpawˇ yaw ve htaꞈ awˬ miˇ ma haꞈ yuˬ piˇ maˇ g'a. Awˬ miˇ ma yaw ve htaꞈ awˬ hpawˇ haꞈ yuˬ piˇ maˇ g'a. Awˬ pa htaꞈ awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ na g'a piˇ g'a. Awˬ e htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ na g'a piˇ. K'o, awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˇ na g'a piˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ na g'a piˇ pa taw, awˬ leh meuˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, awˬ pa kaꞈ awˬ e kaꞈ tawˇ yaw daꞈ maˇ g'a. Awˬ yaˇ kaꞈ awˬ pa kaꞈ awˬ e kaꞈ tawˇ yaw daꞈ maˇ g'a leh, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ g'a chehˇ ve, chi hk'e hpehꞈ la ve maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ maˇ yaw, tawˇ maˇ yaw k'o, nawˬ maˇ cawˬ hpehꞈ, nawˬ maˇ chehˇ g'a, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chehˇ hpehꞈ k'oˆ leh hpehꞈ la maw la ve teˇ yanˇ, yehˬ k'a k'oˆ ve chi awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ chi chi hk'e te chehˇ tuˬ maˇ heˆ law. Tawˇ maˇ yaw daꞈ leh maˇ hpehꞈ. Aˉ nyi aꞈ k'o a le tawˇ hk'a dehꞈ yaw daꞈ k'oˆ ve, chi pa taw tawˇ maˇ yaw daꞈ ve awˬ yanˇ maw la, awˬ shaˉ awˬ peꞈ maˇ hawˍ daꞈ leh, maˇ yaw yaw te ve awˬ pawˆ maw la htaˇ yehˬ k'a chi g'a hpaˆ daꞈ la ve yoˬ. Chi ve kaꞈ heh hpui ehˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ daꞈ ve, kanˉ te k'awꞈ la k'o, liꞈ hpu maˇ g'a laˇ tzuhˬ dawˬ k'awꞈ la ve pa taw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ yaꞈ daꞈ ve, kanˉ te k'awꞈ la kaꞈ aˉ hk'aw lo maˇ chehˇ laˇ shu yehˬ teˇ caꞈ guiˇ to chehˇ leh tawˇ ca maˇ to chehˇ la ve yaˇ miˇ ma pa taw yaꞈ daꞈ ve, awˬ hpawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ pa taw yaꞈ ve, awˬ miˇ ma ve g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ pa taw yaꞈ daꞈ ve, teˇ hkui teˇ hkui yaꞈ daꞈ ve, yehˬ paˇ yehˬ keu k'aw a ve chaw teˇ hpaˍ k'o nyi ma naˆ leꞈ-o ve, chi hk'e ve hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, maw la k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yehˬ k'a chi gawˬ k'ai leh hpaˆ daꞈ k'ai ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ, maˇ hkawˇ k'o tanˬ yawˇ zeˬ k'oˆ ve haꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Iˉ kaˆ teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui jeˆ hkuˇ maˇ g'a, tawˆ cheˆ maˇ g'a k'oˆ kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo yaꞈ daꞈ ve maw la leh, haꞈ ve chi ve gawˬ k'ai a laˇ k'o, a ngeu hk'e le hpehꞈ a laˇ k'o, dawˆ a k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ cehˬ e puiˉ ve yoˬ. Ca taw awˬ hpawˇ miˇ ma yaꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi, g'aˇ hteꞈ dawˆ htaˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi maˇ heˆ aw. Awˬ hpawˇ k'oˆ ve chi, awˬ miˇ ma dawˆ tuˬ maˇ heˆ, awˬ miˇ ma k'oˆ ve awˬ hpawˇ htaꞈ hkanˍ tuˬ deˇ tuˬ maˇ heˆ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ tuˬ ve pa taw, yaꞈ daꞈ hk'e jaˇ ve yehˬ k'a lehˬ, hpaˆ daꞈ e k'ai tuˬ awˬ pon, ရာခိုင်နှုန်း เปอร์เซ็นต์ leh maˇ jaˇ. Chi pa taw, yaˇ miˇ ma yehˬ hk'aw kanˉ maˇ te leh guiˇ hk'e ve pa taw maˇ k'oˆ, shu geh hpu ca chiˇ hk'e ca yehˇ baˬ hk'e ve pa taw maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ kanˉ hk'a leh kanˉ te k'awꞈ la k'o, tzuhˬ teˇ dawˬ k'awꞈ la leh hpu hk'a leh maˇ yuˬ laˇ pa taw maˇ k'oˆ, maˇ g'a deˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, a yeˇ uiˍ ve yeunˇ hkanˍ daꞈ leh gu daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ ve, kanˉ maˇ cawˬ cawehˬ heuˆ ve, kanˉ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hpu loꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ. Mawꞈ k'aw awˬ caˇ chehˇ ve, maw a laˇ k'o mawꞈ k'aw chi awˬ hpawˇ ve mawꞈ k'aw, awˬ miˇ ma mawꞈ k'aw, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la k'o yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve mawꞈ k'aw, mawꞈ k'aw maˇ la ve, kanˉ awˬ maˇ cawˬ, hpu shi ca maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a chi ve maˇ yeˬ. Shu ve awˬ hpawˇ k'o shu ve yehˬ k'a k'o chi hk'e ve maˇ heˆ, shu ve yehˬ shehˍ ma k'o chi hk'e ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, chi hk'e hpehꞈ a htaˇ maˇ awˬ ve ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ le, hpu shi haˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ maˇ cawˬ leh hpu shi haˍ laˇ ve teˇ yanˇ, haꞈ leh heuˆ a ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, awˬ nehˆ g'uiˬ teˇ geh dawˬ a k'oˆ ve kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yehˬ k'a ca k'oˆ k'o, kanˉ hk'a dehꞈ te, hpu shi hk'a dehꞈ ca, a liꞈ a lehˉ hk'a dehꞈ cawˬ, yehˬ k'a taˍ k'ai laˇ k'o hk'a dehꞈ shu hk'e le chehˇ g'a tuˬ hk'a dehꞈ te tehꞈ maˍ chehˇ ve chi a hk'e le maˇ heˆ. Yehˬ k'a laiˉ maˬ hpu law shi law a pa taw hpaˆ daꞈ k'ai ve maˇ jaˇ. Awˬ hpawˇ kanˉ te ve awˬ miˇ ma maˇ shiˍ, awˬ miˇ ma kanˉ te ve awˬ hpawˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ taw awˬ hpawˇ kanˉ te ve oˇ kaˬ lo yuˬ leh te ve shonˇ e ve, awˬ miˇ ma kanˉ te ve oˇ kaˬ lo ca chiˇ a leh yuˬ a leh shonˇ e ve, chi pa taw awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ awˬ hpawˇ geh kaꞈ jeˬ, awˬ miˇ ma geh kaꞈ jeˬ, ngaˬ hpawˇ ve jeˬ ngaˬ maˇ shiˍ, ngaˬ miˇ ma ve jeˬ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na-o leh, jeˬ kaꞈ k'awꞈ shehˍ piˇ maˇ g'a pa taw, yehˬ kaꞈ maˇ g'a chehˇ ve ceh tiˉ meh, yehˬ k'a kaꞈ hpaˆ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve pa taw, yehˬ k'a htaꞈ te luˬ laˇ ve chi hpu shi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ cawˬ ve pa taw yehˬ k'a luˬ ve hk'e le, k'awꞈ cawˬ maˇ laˇ k'o kaꞈ yehˬ k'a chi k'awꞈ luˬ ve, cawˬ pehˇ jaˇ laˇ k'o, lehˬ yaˇ miˇ ma k'o hk'a leh hpehˇ leˬ guiˇ ve, caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ toˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ k'o hpu shi cawˬ maˇ laˇ k'o, yaˇ fiˍ dawˬ ve, yaˇ maˇ dawˬ ve, maˇ tehˬ te ve maˇ te laˇ k'o lehˬ, teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve oˇ ve chaw awˬ miˇ ma i heuˆ ve, chi hk'e te laˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le, hpu shi kaꞈ k'awꞈ cawˬ maˇ jaˇ laˇ k'o kaꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ heˆ k'o yaˇ miˇ ma chi yehˬ k'a ka tiꞈ maˇ yeˬ ve hpehꞈ la ve, a ciˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ leh k'awꞈ haˍ jaˇ laˇ k'o kaꞈ yehˬ k'a chi a seˍ maˇ piˍ g'a ve hpehꞈ la ve pa taw, ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ hpu shi k'oˆ ve kaꞈ lehˬ, aˉ nyaˇ k'o a oˬ le, cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve hk'e, yehˇ kuiˬ yehˇ cawˇ ve hk'e, caˇ kuiˬ caˇ cawˇ ve hk'e le g'a ca ve, awˬ peuˬ awˬ leuˉ, awˬ poˍ awˬ leuˉ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo pawehˇ leˇ mvuhˇ maˇ cawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a luˬ k'ai puiˉ ve chi ve kaꞈ shaˉ tiˆ a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Hpu law shi law kanˉ maˇ cawˬ ve pa taw, hpu shi maˇ cawˬ ve pa taw haˍ ve, k'awꞈ paw sha jaˇ ve pa taw haˍ ve chi yehˬ k'a awˬ hk'aw lo la puiˉ ve, chi ve kaꞈ heh hpuiˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo chaw teˇ g'aˇ loꞈ la ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve chaw haꞈ daꞈ leh teˇ geh chehˇ ve nyi ma caˇ sha hpawˇ hawꞈ daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ ciˬ leh ha tehꞈ hk'e teˇ pawˆ teˇ yanˇ yaꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma loꞈ la puiˉ le, awˬ kaˬ lo teˇ g'aˇ loꞈ la ve, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pa awˬ e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ miˇ ma chi maˇ shiˍ puiˉ. Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ hpawˇ chi maˇ shiˍ puiˉ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo loꞈ la leh awˬ hpawˇ miˇ ma hpaˆ tuˬ te laˇ puiˉ ve cawˬ ve hk'e le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ a lo hpaˇ-oˬ, nawˬ hpawˇ hk'e te laˇ ve nawˬ taˇ ca yeunˇ hkanˍ chehˇ. Hpaˇ-oˬ, nawˬ miˇ ma chi hk'e te chehˇ ve nawˬ taˇ ca yeunˇ hkanˍ chehˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ heˆ laˇ, nawˬ hpawˇ hk'e te nawˬ taˇ ca yeunˇ hkanˍ chehˇ. Nawˬ yaˇ miˇ maˇ heˆ laˇ, nawˬ shehˍ ma daꞈ sheˍ nawˬ te g'a ve maˇ heˆ laˇ, nawˬ haˉ te-a. K'oˆ gaˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ kaˬ lo, awˬ pa awˬ e laˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ laˇ, maˇ heˆ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ awˬ pon awˬ kaˍ awˬ nu ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ ma awˬ pon awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ hpawˇ maˇ heˆ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ, awˬ hpawˇ ma chi nyiˇ g'aˇ ve awˬ kaˍ lo loꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a chi hpaˆ daꞈ k'ai ve yoˬ. Hpaˆ daꞈ k'ai tuˬ ve maˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ kaˍ lo awˬ pa awˬ e kaꞈ taˇ loꞈ la tcuh, awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ taˇ loꞈ la tcuh, awˬ kaˍ awˬ nu ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ kaˍ lo taˇ loꞈ la tcuh. Ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo awˬ nu ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ loꞈ a laˇ ve k'o lehˬ, yehˬ k'a maˇ yeˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ kaˍ lehˉ lo teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ loꞈ la tcuh k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ te k'o lehˬ, heh hpuiˇ teˇ hkeh loꞈ la ve hk'e le hpehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve, a yeˇ maˇ uiˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ peuˬ peuˬ teˇ peuˬ k'oˆ ve, hk'aˬ htaˆ nawˇ chi htaˆ k'oˆ ve, chi ve teˇ ceuˬ chi awˬ le, yehˬ k'a htaꞈ maˇ ha lehˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve, nawˬ chaw haˉ htaˇ hk'e te jaw ve, nawˬ yaˇ miˇ haˉ htaˇ chi hk'e te jaw ve, awˬ kaˆ taˇ g'awˇ caˇ, awˬ kaˆ g'awˇ caˇ k'o g'uˇ hpuˇ leh oˇ peˬ naˍ la k'oˆ ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve chaw hpehꞈ aˉ-oˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve chaw hk'a peuˬ g'a leuˇ baˬ ve k'oˆ maˇ hpehꞈ ve hk'e le. Awˬ hpawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve, awˬ miˇ ma ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve, awˬ hpawˇ ve yaꞈ kuiˬ cawˬ ve, awˬ miˇ ma ve yaꞈ kuiˬ cawˬ ve, teˇ miˬ nawˇ teˇ miˬ oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ leh deˇ chehˇ k'o, k'oˆ chehˇ yaw chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Na bvuhˆ la ve, hpehꞈ bawˬ la ve, awˬ paˇ awˬ maˇ chehˇ gaˇ la ve, teˇ vuiˇ k'ai ve, nyi ma sha tuˬ te laˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ca k'ai ve chi hk'e te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a chi luˬ k'ai puiˉ ve pa taw, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve awˬ lawn htaꞈ pa taw, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ leh vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ g'a te tuˬ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi awˬ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yehˬ k'a maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve hpehꞈ la ve. Ngaˬ kaꞈ yaˇ nehˬ htaˇ naˉ, ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ liꞈ henˇ htaˇ taˍ leh, liꞈ hiˉ taˇ henˇ ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh, liꞈ hpu henˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ awˬ yeꞈ kuiˉ a le k'oˆ k'o, chi တိုင်းဝတ္ထု naˉ ne ma hk'oˆ တိုင်းဝတ္ထု hehˆ paˍ ve hkehˍ te ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve liꞈ k'oˆ, teˇ haˉ teˇ shehˆ k'oˆ awˬ k'oˆ kaꞈ g'aw peuˬ g'a ve. Chi pa taw leh, awˬ miˇ ma hui oˬ ve kaꞈ oˇ ve g'aw gaˇ laˇ k'o, ca yuˬ leh g'aw leh k'awꞈ te ve. Awˬ miˇ ma k'oˆ hkawˇ maˇ na oˇ ve g'a g'aw mehˍ k'ai k'o, oˇ ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o liꞈ k'oˆ g'aw faˉ laˇ ve, chi pa taw shehˍ hk'aw lo k'ai maˇ gaˬ-o ve, g'a k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve ca k'awꞈ aꞈ piˇ ve le. တိုင်းဝတ္ထု g'aw ve awˬ yeꞈ kuiˉ haˉ jaˇ ve, chi pa taw awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ gehˇ htaˇ kaꞈ, chi hk'e yaꞈ daꞈ ve, maˇ cawˇ daꞈ ve hk'e g'a hpehꞈ la taˍ ve. Chi hkui teˇ oˬ maˇ cawˬ naˉ, chi beuꞈ teˇ oˬ liꞈ g'aw ve ceh teˇ oˬ liꞈ hpu g'aw ve ceh teˇ oˇ htaˇ hk'e hpehꞈ taˉ jaw ve k'oˆ gaˇ ve. Hk'oˆ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma le game liꞈ guiˇ ve, phone ehˉ yuˬ leh game g'a te nyiˉ k'ai k'o leh, awˬ miˇ ma htoꞈ ma k'oˆ maˇ kaˇ, awˬ hpawˇ htoꞈ ma k'oˆ game g'a le k'ai, game te jaˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, chehˇ htoˇ, shaˍ toˍ htoˇ ve naˉ, chehˇ htoˇ ve nyi ma pfuhˇ jaˇ ve, shaˍ toˍ vuiˬ ve, shaˍ toˍ vuiˬ ve nyi ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ ve tiˉ shawˍ chehˇ ve, oˇ ve tiˉ tawehˆ chehˇ ve, yaꞈ nyi naˍ baꞈ piˇ laˇ ve chi ma chi teˇ pawˆ chi ma k'oˆ ve, online hk'oˆ nyi leh kaˇ naˉ mehˆ mawˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve mawˬ kaꞈ oˇ ve tiˉ shawˍ chehˇ ve, taˇ maˇ taˇ kaꞈ shaˉ toˉ hto tuˬ tiˉ shawˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le. Teˇ hpaˍ hpaˍ hawˉ hk'aˆ paˍ k'o, bawˇ shiˍ hteˇ ve tiˉ nyi ma pfuhˇ leh bawˇ shiˍ hteˇ ve g'a te k'ai k'o, zuhꞈ hkawˇ maˇ nawˇ ve awˬ lawn k'o, bawˇ shiˍ hteˇ ve a. Mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ chi awˬ yuˇ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ hteˇ kaꞈ ngaˬ hui geh k'o shehˍ k'aw hkui, oˇ ve teˇ yanˇ awˬ zuhꞈ yaˇ. Hk'o awˬ miˇ ma awˬ zuhꞈ kuiˬ awˬ zuhꞈ yaˇ, awˬ miˇ ma awˬ zuhꞈ kuiˬ awˬ zuhꞈ leh law ve k'oˆ loˬ naˉ ne, awˬ hpawˇ miˇ ma yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ hk'e le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'o, teˇ geh chehˇ gaˇ ve, teˇ geh zuhꞈ gaˇ ve hk'e yoˬ, bawˇ shiˍ hteˇ ve teˇ nyi chehˇ ve, bawˇ shiˍ hteˇ ve ha lehˬ chehˇ ve, k'o aˉ hk'awꞈ maˇ g'a nyi k'o, awˬ chawˇ pa geh k'ai ve, ngawˇ leˬ guiˇ ve chi ve, chi ve htaꞈ tiˉ te laˇ ve teˇ ceuˬ leh, bvuhˆ viˇ leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ caˇ ve, yaꞈ maˇ g'a dawˬ k'ai zaꞈ k'o, awˬ miˇ hkawˇ kaꞈ a nawˇ, awˬ yaˇ hkawˇ kaꞈ a nawˇ ve, yaˇ miˇ ma oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ naˉ. Bvuhˆ viˇ leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ g'a caˇ k'ai laˇ k'o, awˬ miˇ yaˇ hkawˇ maˇ nawˇ ve, awˬ hpawˇ hkawˇ maˇ nawˇ ve, awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ nawˇ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ awˬ yeꞈ kuiˉ laˇ ve, nyi ma hk'aw oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ dawˇ k'ai leh oˇ ve hpawˇ tiˉ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le k'o, yehˬ k'a chi luˬ k'ai tuˬ ve heh hpuiˇ ehˉ loꞈ laˇ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma htaꞈ aꞈ kehˉ awˬ poˍ awˬ leuˉ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ leh, nyi ma pfuhˇ jaˇ ve awˬ yeꞈ kuiˉ a ve awˬ ceuˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon g'a te ve yoˬ. G'a tawˍ baˬ ve yoˬ. Game kaꞈ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo le, shaˍ toˍ tawehˆ ve kaꞈ, hpu leˬ guiˇ ve kaꞈ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Boˆ shiˍ hteˇ ve nyi ve, boˆ shiˍ hteˇ ve a laˇ oˇ ve kaꞈ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Bvuhꞈ ve leh awˬ yeꞈ keuˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Chi ve maˇ yuˬ baˬ k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh chehˇ maˇ g'a. K'o, awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ ve chaw taˇ vaˇ k'o teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ kanˉ te kaꞈ, taˇ hkuiˉ k'o teˇ geh lehˬ lehˬ zuhꞈ gaˇ ve, teˇ geh chehˇ gaˇ ve. Chi pa taw, chi hk'e le ve teˇ geh maˇ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ maw la htaˇ, yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, loˍ la ve, loˍ la k'o, ga laˇ g'a ve chaw htaꞈ ca ca laˇ ve teˇ yanˇ yehˬ k'a luˬ k'ai la ve pa taw, a shu yawˇ ve nyi ma le sheˉ lai ve, maˇ awˬ yeꞈ kuiˉ a ve teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ cawˬ laˇ k'o, oˇ ve lehˬ heh hpui ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh yehˬ k'a htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Hiˉ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui a yiˉ uiˍ ve dawˇ cheˆ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ e ve. Yaꞈ sheh te vuiˇ suhˍ htaˇ k'oˆ ve chaw, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve aꞈ tawˇ g'awˬ daꞈ leh k'oˆ daꞈ ve. Ceˇ hkawꞈ maˇ heˆ teˇ maˬ chi g'a k'oˆ cheˆ ve yoˬ, g'a te cheˆ ve yoˬ. Te cheˆ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ awˬ kaꞈ, dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ pa taw, te cheˆ ve maˇ shuˍ daꞈ htaˇ, nyeh ngaˬ hk'e k'oˆ piˇ maˇ laˇ, nawˬ chi hk'e te pa taw chi hk'e k'ai ve k'oˆ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ ve chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyaˇ htaꞈ ngaˬ k'oˆ ve, chaw chi hawˉ hk'aˆ paˍ chi ma ma ve awˬ hk'aw nawˬ hk'e leh awˬ miˇ ma leuˆ yuˬ a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, awˬ miˇ ma ve leuˆ yuˬ a ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ awˬ hpawˇ haꞈ yuˬ piˇ g'a tuˬ loˍ ve hk'e le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ, yaˇ miˇ ma maˇ jaˇ ve awˬ ha g'a awˬ hinˉ g'a ve awˬ kaˬ lo nawˬ awˬ hpawˇ chi nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ a ve, nawˬ kaꞈ leuˆ yuˬ a ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, awˬ hpawˇ leuˆ a laˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ g'awˬ hk'aˆ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve law. Chi pa taw awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ kaˬ lo leuˆ yuˬ a laˇ ve chi teˇ maˬ pa taw, awˬ hpawˇ ve sha hpawˇ g'a yuˬ tuˬ, awˬ miˇ ma ve sha hpawˇ g'a yuˬ tuˬ k'oˆ htaˇ, g'a jehˬ daꞈ leh, g'a k'oˆ daꞈ leh, yawˇ piˇ paˉ awˬ g'a yawˇ ve yoˬ. Maˇ yawˇ piˇ leh maˇ hpehꞈ, g'a yawˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ yawˇ piˇ leh g'a tuˬ tiˉ te k'oˆ lehˬ, yehˬ k'a chi luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ ve tiˉ taˇ te. A shonˇ piˇ a ve, yawˇ yawˇ piˇ a ve, yawˇ htaꞈ g'aˇ tcuh ve kaꞈ, ngaˬ hui yehˬ k'a yeˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ ve tiˉ te k'o, yehˬ k'a luˬ k'ai la ve k'oˆ ve teˇ maˬ leh, awˬ nu k'awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, 2016 te chaw paˉ laˬ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, lehˬ internet tawˆ la ve, Facebook tawˆ la ve, Messenger tawˆ la ve, lehˬ WeChat tawˆ la ve, BeeTalk tawˆ la ve, Line tawˆ la ve, Kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ k'o, lehˬ yawˇ a yawˇ yehˇ ve teˇ ceuˬ yehˇ k'ai ve naˉ. K'o, hteˇ k'oˆ k'o online yehˇ ve naˉ, mvuhˇ haw hk'aw internet yehˇ ve awˬ hk'aw lo luˬ mvuhˇ social media naˉ, yaꞈ hui maˇ awˬ ma mvuhˇmiˬ tuˬ Facebook teˇ yehˇ pa taw, Facebook yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ, oˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ te laˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ leh te luˬ ve cawˬ ve hk'e le. Chaw mawˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ naꞈ uˉ k'awꞈ te leh, lehˬ k'awꞈ heuˆ k'ai ve teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le. Leuˉ leh hpu shi cawˬ ve chaw mawˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ leh hpu shi heˍ caˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ la ve hk'e le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ le, chaw haˉ teˇ hpaˍ naꞈ uˉ te leh chaw haˉ teˇ hpaˍ geh heˍ caˇ ve, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh naꞈ uˉ te leh a shaꞈ mawˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh hpu lawˬ caˇ ve teˇ hpaˍ, chi hk'e ve chaw hk'a biˇ hpehꞈ la chehˇ ve, leuˉ leh yaꞈ sheh k'oˆ ve awˬ lawn ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Teˇ hk'aˆ tiˉ chehˇ ve ceˇ hk'e kaꞈ aˬ htoꞈ ma te online awˬ hk'aw lo mvuhˇ le internet awˬ hk'aw lo leˬ guiˇ leh naꞈ uˉ te daꞈ leh awˬ leh meuˇ k'o, awˬ hpawˇ leh awˬ yaˇ kaꞈ baˬ ve, oˇ paˆ awˬ yaˇ miˇ ma k'o awˬ hpawˇ leh awˬ yaˇ baˬ ve, chaw paˆ hawˉ hk'aˆ paˍ k'o awˬ miˇ leh awˬ yaˇ baˬ leh yuˇ nehˬ hk'a yuˇ nehˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ shiˍ daꞈ leh hk'awˇ hpaw-e ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la chehˇ ve awˬ co-e. Chi ve chaw Kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ maˇ heˆ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la-oˬ ve, hteˇ k'oˆ k'o naˬ hkehˍ peuˇ lo dawꞈ la-oˬ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ la-oˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui internet yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˉ nyi haˉ k'oˆ taˍ peuˬ le. Awˬ hpawˇ ve phone ve password ngaˬ hui awˬ miˇ ma shiˍ tuˬ loˍ, awˬ miˇ ma phone ve password shiˍ tuˬ loˍ ve le. Teˇ geh mui leh laiˇ nyi ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ hk'awˇ yaw la ve, hk'awˇ nyi la ve, tawˇ ca hk'awˇ yaw-e ve le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, le awˬ hpawˇ chi awˬ miˇ ma a nyi ma peuˬ ve, awˬ miˇ ma chi awˬ hpawˇ a nyi ma peuˬ ve, teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ ka tiꞈ maˇ yiˬ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ heˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ faˉ daꞈ ve te k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, yehˬ k'a luˬ k'ai ve hk'a gaˬ hpehꞈ la ve pa taw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ kaˬ lo lehˬ ngaˬ hui chi ve phone yehˇ ve, internet yehˇ ve chi shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ poˍ awˬ leuˉ yehˇ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ k'a luˬ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a luˬ k'ai lawˬ lawꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, yehˬ k'a htaꞈ maˇ ha lehˬ piˇ g'a ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le k'o, bon hk'aw shiˉ hk'aw lo maˇ ha lehˬ ve, bon yehˬ maˇ k'ai ve, bon yehˬ maˇ taˆ ve, G'uiˬsha hk'aw maˇ ha lehˬ ve, awˬ hpawˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ miˇ ma bon yehˬ k'ai kaꞈ awˬ hpawˇ bon yehˬ maˇ k'ai ve, awˬ hpawˇ bon yehˬ k'ai kaꞈ awˬ miˇ ma bon yehˬ maˇ k'ai ve, awˬ hpawˇ teˇ ceuˬ awˬ miˇ ma teˇ ceuˬ nyi ma pfuhˇ g'aꞈ maˇ shuˍ daꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve teˇ ceuˬ. Teˇ ceuˬ k'o, g'uiˬ law sha law htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ maˇ dawˇ nyi ve, k'oˆ gaˇ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ leh yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ, heh hpui ehˉ loꞈ la leh te luˬ sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a ca, yehˬ k'a ta, yehˬ k'a ca ve, naꞈ meuˍ G'uiˬsha ve, kawˇ meuˇ kawˍ ve chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, teˇ pawˆ k'awꞈ gu tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ le. Teˇ pawˆ heuˆ jaw-a k'o lehˬ, pawˆ haꞈ paˍ mehˇ haꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ baˬ-e k'o, naꞈ meuˍ g'uiˬ k'oˆ ve teˇ pawˆ juˇ-a k'o lehˬ, tehꞈ tu teˇ pawˆ juˇ-a k'o lehˬ, maˇ mehˇ g'a-oˬ, maˇ shiˆ baˬ g'a-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kawˇ meuˇ kawˍ ve k'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ kawˍ-a k'o oˇ ve lehˬ, awˬ piˍ hpehꞈ pa taw chaw ca htawˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, peˍ maˇ g'a, pa maˇ g'a k'oˆ ve pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve leuˉ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, leuˉ leh yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ. Awˬ hpawˇ teˇ pawˆ baˬ jaw ve, nyiˇ pawˆ baˬ jaw ve, shehˆ pawˆ baˬ jaw ve k'oˆ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, hk'aˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh. Hk'aˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ heuˆ tuˬ ca dawˇ tawˆ tuˬ maˇ heˆ. K'o yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yehˬ k'a g'a k'awꞈ luˬ-a laˇ-oˬ yoˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ hk'e le ve a shaꞈ mawˇ la ve, 30 hk'awꞈ paˇ ve, 40 hk'awꞈ paˇ-oˬ ve, 50 hk'awꞈ hk'e gaˬ la-oˬ ve yaˇ kaꞈ yawˇ-e cawˬ ve a shu ca heuˆ la-o chi hk'e ve hteˆ k'oˆ k'o, maˇ daꞈ-o ve mawˇ shu maˇ heuˆ k'oˆ hk'e le naˉ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma heuˆ daꞈ ve teˇ k'o kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw yehˬ k'a k'oˆ ve chaw, maˇ g'a luˬ-e tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, yehˬ k'a luˬ-e tuˬ hpehꞈ puiˉ lawˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˉ k'oˍ peu liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 20 leh g'uˇ suhˍ lo g'aw k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a luˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, haˉ chaw haˉ paˆ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haˉ chaw haˉ paˆ te ve chi nawˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ, g'a tiˇ pehˍ ve yoˬ. Haˉ pui baˬ pehˍ ve leh tiˇ pehˍ ve chi ve nyiˇ maˬ g'a te ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Chi awˬ Moˉseˍ awˬ liˇ teh htaˇ chi hk'e te teh piˇ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo nawˬ hui loꞈ-e k'o, haˉ chaw haˉ paˆ k'oˆ ve maˇ g'a cawˬ, cawˬ k'oˆ lehˬ, haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve g'a tiˇ pehˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ chaw haˉ paˆ k'oˆ ve chaw cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve chaw hk'awꞈ g'a mawˬ le k'o, Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Beˍdaˍsheˍbaˆ htaꞈ heuˆ leh, yehˬ k'a g'a luˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ k'o, Daˍviˆ chi mehˆ htuˉ pui hpa veuꞈ deh leh G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ haˉ chaw haˉ paˆ te-oˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ lawn awˬ na ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw g'a hpaˆ daꞈ ve, maˇ g'a chehˇ ve, g'a baˬ daꞈ ve hk'e hpehꞈ puiˉ-oˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˉ k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ la ve htaꞈ nyi ma yehˬ miˉ k'ehˬ chaweh hpaw leh haꞈ yuˬ g'a ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a ve awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu heuˆ-a ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha kaꞈ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˉ lawˉ peu heuˆ-a ve awˬ miˇ ma lonˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, maˇ baˬ-o law, iˉ meh lonˉ iˉ meh lonˉ k'oˆ k'o haꞈ shaˉ k'ai ve law. G'uiˬsha maˇ yonˍ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, oˇ ve hk'a shuˍ, hehˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Awˬ miˇ ma i hk'aˇ hk'a maˇ heuˆ-a heuˆ, yawˇ ve awˬ miˇ ma lonˉ k'oˆ ve chaw hk'a lehꞈ teh-a ve baˬ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon yaˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ heuˆ taˍ ve awˬ miˇ ma htaꞈ baˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ taˇ te. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve kaꞈ na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, teˇ geh k'oˆ daꞈ yaw daꞈ leh yehˬ k'a yeˬ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ k'o, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ hpaˍ ca k'oˆ k'o, a sho-eˬ ngaˬ hui chaw haˉ te htaˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ ehˉ htaˇ k'o awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve a, yawˇ shiˍ miˇ taˇ k'o cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Cawˬ tuˬ, yawˇ teˇ hkui yawˇ heuˆ-a ve awˬ hk'aw leh miˇ miˇ hkeh hpeꞈ, shuˍ ziˉ kawehˆ tehꞈ meh ve, yawˇ nehˬ ve yehˬ k'a yaꞈ nyi hk'a gaˬ yehˬ k'a hpehꞈ yeˬ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te yeˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ piˇ ve, na g'a daꞈ ve k'o chaw yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve, yawˇ ve g'aˇ uiˍ kuiˬ cawˬ ve, na g'a daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ g'a ve ceˇ yawˇ k'oˆ ve. Peuˬ k'o, teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ ve ceˇ. Daꞈ la piˇ, daꞈ la piˇ k'oˆ taˇ leh yeunˇ hkanˍ ve, yaꞈ meuˇ maˇ ca yeunˇ hkanˍ daꞈ ve, k'o, teˇ g'aˇ te chehˇ ve kanˉ haˍ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ na g'a piˇ ve naˉ, k'o chehˇ shaˍ ve kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Htaꞈ ma pa taw ngaˬ hpawˇ meh chi hk'e te ve le k'oˆ leh yawˇ hpawˇ lo chehˇ leh dawˇ nyi piˇ ve. Htaꞈ ma pa taw ngaˬ miˇ ma meh chi hk'e k'oˆ ve le, yawˇ awˬ miˇ ma hpawˇ chehˇ leh dawˇ nyi piˇ ve. Chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw yawˇ nehˬ ve yehˬ k'a yeˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui mvuhˇ teˇ miˇ hpehꞈ ve Suˉ paˍ Htraˬ, yawˇ ve awˬ hpawˇ oˇ kaˬ cawˬ meh ve yoˬ le. Oˇ ve hpawˇ teˇ g'aˇ awˬ taˇ kaˍ paˍ teˇ g'aˇ awˬ mvuhˇ teˇ miˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nehˬ ve yehˬ k'a kaꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ leh yehˬ k'a yeˬ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a ga daꞈ ve ceˇ. Awˬ hpawˇ ve kanˉ awˬ miˇ ma g'a ga piˇ ve, awˬ miˇ ma ve kanˉ awˬ ha htawꞈ ve laiˉ ceuˬ te ve k'o awˬ hpawˇ k'ai leh g'a nyi leh g'a ga piˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a ga daꞈ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, g'a jehˬ daꞈ ve maˇ hawˍ daꞈ. Awˬ hpawˇ teˇ ceuˬ awˬ miˇ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ htaˇ le, hk'aˬ pawˆ yaw tuˬ le k'o, g'a jehˬ daꞈ ve. K'o jehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ g'aˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ hpawˇ g'a chehˇ piˇ tuˬ k'o, awˬ miˇ ma hpawˇ g'a chehˇ piˇ tuˬ k'o, awˬ hpawˇ chi yawˇ hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ kaꞈ yawˇ hpawˇ yawˇ piˇ a ve. Awˬ miˇ ma kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ teˇ pawˆ pawˆ awˬ hpawˇ pawˆ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'o, awˬ miˇ ma yawˇ te gaˇ ve htaꞈ yawˇ piˇ a ve. Awˬ miˇ ma hpehꞈ gaˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te piˇ a ve. Chi hk'e teˇ hpaˍ te ve pa taw yawˇ nehˬ ve yehˬ k'a kaꞈ yeˬ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ luˬ k'ai tuˬ hteꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ leh laiˉ ceuˬ kaꞈ luˬ k'ai taˉ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ cawˇ daꞈ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ k'ai tuˬ ve le, ပုံသေနည်း ပုံစံ naˉ formula, yehˬ k'a yeˬ k'ai tuˬ ve formula maˇ cawˬ. Awˬ hk'aˇ kaꞈ peh jaˇ laiˉ hk'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ uˉ hpu paˇ hpu ve chaw mawˇ chaw kehˉ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh jehˬ daꞈ nyi sheˍ. Baˬ daꞈ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ ve awˬ viˉ ve awˬ viˉ chaw mawˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hpuˇ jaw mawˬ jaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh, ca hto piˇ ca jehˬ daꞈ le. Jehˬ daꞈ hk'a dehꞈ jehˬ daꞈ hk'aˬ hk'e le nawˬ chi hk'e oˇ ve chi hk'a dehꞈ k'oˆ daꞈ jehˬ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te jehˬ daꞈ htaˇ kaꞈ, peuˇ nyi hk'aˇ hk'a suh k'oˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ caˇ laˇ ve k'oˆ ve cawˬ ve hk'e le. Nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ a loˍ tiˉ te ve k'oˆ ve kaꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ naˉ. Awˬ leh meuˇ g'aw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ pehˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ viˉ taꞈ g'uiˬ kuiˬ yawˆ yan kuiˬ ve awˬ viˉ chaw mawˇ saˍ laꞈ saˍ ma teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo dawˇ hk'aˇ yuˬ leh, yawˇ hui maˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ chi maˬ chi awˬ daꞈ jaˇ ve teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve. Nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve bon hpawˇ shiˉ hpawˇ, bon law shiˉ law, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve bon hk'aˇ shiˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw baˬ daꞈ ve maˇ cawˬ mehˍ k'oˆ k'o, maˇ g'a baˬ daꞈ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ taˍ ve, G'uiˬsha yuˬ ceh taˍ ve, suh ve maˇ k'o hpaˇ daꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ a ve, nawˬ lehˬ nawˬ leh nawˬ leh baˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve aˬ heuˆ k'o haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te k'o, yawˇ ve venˇbaˆ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve bon hk'aˇ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ leh, bon hk'aˇ shiˉ hk'aˇ hk'a suh chehˇ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon chi kaꞈ, chi awˬ nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'o, yehˬ k'a ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeꞈ sheˉ g'a tuˬ chaw yaꞈ nyi a. Yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ k'oˆ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, liꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hpawˇ chi hk'e hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ, ngaˬ miˇ ma chi hk'e hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ve le. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ maˇ suh daꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ la k'o, caˉ daꞈ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi ve, liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw ve, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ ha htawˍ leh le cuˇ yiˍ piˇ a ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a chi hpaˆ e tuˬ awˬ pon heh hpuiˇ hk'e le beˆ hpaˆ gaˇ hpaˆ caˇ baˬ ve aꞈ kehˉ cawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon k'awꞈ yuˬ coꞈ ve, chi hk'e te jehˬ leh yuˬ coꞈ ve coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi 21 ha hk'awꞈ ve awˬ yanˇ, 2026 biˇ leh yaꞈ nyi awˬ co-e lehˬ, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yeˬ ve yehˬ k'a k'oˆ ve chi ca haˍ jaˇ-oˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yeˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ heh hpuiˇ hk'e le awˬ veˆ veˆ la ve a pehˉ meuˇ hku hk'aw lo loꞈ la leh caˇ baˬ cheꞈ baˬ leh yuˬ k'ai laˇ ve leh luˬ k'ai ve, a pehˉ meuˇ hku luˬ k'ai ve hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ luˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh loꞈ la k'o, oˇ heh hpuiˇ loꞈ la mehˍ, heh hpuiˇ loꞈ la mehˍ, taˇ loꞈ la tcuh maˇ loꞈ la sheˍ htaˇ kaꞈ, haˆ tawˍ baˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ k'ai tuˬ loˍ ve htaꞈ dawˇ law ve pa taw yaꞈ puiˉ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ k'a muiˬ hkawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo awˬ veˆ veˆ chehˇ ve a pehˉ meuˇ te htaꞈ heh hpuiˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a te luˬ sheˍ g'uˇ suhˍ, yawˇ hui htaꞈ haˆ haˆ hpeh yuˬ-oꞈ. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo te luˬ laˇ ve beˬ ve lawˇ ve heh hpuiˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a loꞈ la sheˍ htaˇ, maˇ g'a loꞈ la tuˬ hk'a dehꞈ tawˍ g'a leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ puiˉ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Uˉ hpuˍ paˇ hpuˍ hk'a gaˬ teˇ geh yehˬ k'a taꞈ k'ai g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ leh awˬ yuˬ yeˇ hkaꞈ daꞈ leh haꞈ daꞈ leh, mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ ve hk'a shuˍ pyawˬ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ leh maˇ na g'a daꞈ leh, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo g'a chehˇ-a ve hk'e le ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haˆ haˆ ponˬ k'ai piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ leh meuˇ bon hkawˇ yaw leh bon naꞈ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ.